Ӧтарсыв, нимкодь, мый тайӧ здукъяссӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюрнина. Сергей Гаплюков тшӧктіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Наталья Михальченковаӧс котыртны Мутный Материк да Щельябӧжын бура медицина отсӧг сетӧм. Мытшӧдъяс йылысь регионса веськӧдлысьлы Усинскӧ ветлігӧн висьталісны сиктса олысьяс. 2015-ӧд вося январ 1-ӧд лунсянь участковӧй больничаяс лоисны амбулаторияясӧн. Сэні сетсьӧ сӧмын медводдза отсӧг. И мед веськавны торъя специалист дорӧ, олысьяслы колӧ мунны Усинскӧдз некымын час. Юралысь серти, тайӧ лоӧмторсӧ колӧ видлавны выльпӧв. Ко мне приехал пенсионер, ко мне приехал человек из Мутного Материка, и он просил от всех жителей подойти с пониманием к тому, что там, к сожалению, в данной ситуации получилось, с учетом всех этих преобразований предыдущих лет. Еще раз обращаю ваше внимание, со специалистами, с министром, со всеми теми, кто конкретно, глубоко сегодня, как эксперт, работает в системе оценки всей системы здравоохранения, отдельно обратить внимание на такие удаленные территории. И дать мне системное предложение, что мы должны сделать с тем, чтобы максимально удовлетворить потребность и максимально решать вопросы, связанные с проблематикой и с возникающими вопросами у населения в рамках отсутствия оперативной коечной системы, стационара и так далее, который сегодня, особенно пожилым людям, крайне важен и нужен. Наталья Михальченкова кӧсйис туявны лоӧмторсӧ, венны мытшӧд да юӧртны та йылысь республикаса веськӧдлысьлы. Кулӧмдін районса Помӧсдінсянь юрсиктӧ дугдісны ветлыны автобусъяс. Найӧс кутысь оз кӧсйӧ новлӧдлыны йӧзӧс. Помкаыс — лёк туй, а техникаыс сы вылын киссьӧ. Лоӧмторсӧ туяліс менам ужъёрт. На такси мы ездим вообще-то. Почему? Автобусы не ходят, что ли? Не ходят. Плохая дорога. Помӧсдінлань туй эз дзоньтавлыны во 10 нин. Трассалӧн ӧткымынлаын гуранъясыс 20 сантиметр ыдждаӧсь, овлӧ, мый гӧгӧртныс найӧс весиг оз позь. Колесо попадает в яму, а яму объезжать негде. Ямы, и все, проседает автобус на яме. Даже проехать не можем. Тайӧ пазиксӧ Андрей Уляшев ньӧблӧма куим во сайын, а ӧні автобусыс киссян выйын. Вот этот автобус, вот, который маленький. Тайӧ автобуслӧн ичӧт колесаяс, сы вылын татшӧм туй кузя ветлыны оз позь дзик. Пазыс ыджыдджык, но и сійӧ жугалӧ, инмалӧ пыдӧсыс гуранъясӧ да. Август помын Помӧсдінса новлӧдлысьяс дугӧдчисны муниципальнӧй контрактысь, код серти новлӧдлісны йӧзӧс. Вывті донаӧсь артмыны кутісны рейсъяс. Чревато, дорого каждый рейс, как бы накладно выходит. Быд рейсысь 5000 колӧ сетны запчасть вылӧ, тадзи бӧръя тӧлысьясӧ и артмӧ. Новлӧдлысьяс пасйӧны, рейсъяс тырӧны ставнас, зэв уна кӧсйысьӧс ветлыны. А ӧні рейсовӧй автобустӧг кыптӧ мытшӧд, кыдзи воӧдчыны райцентрӧ врачьяс дорӧ. Ас машинаӧн татшӧм туй кузя ветлыны озжӧ лысьтны. Я устал смотреть на эту дорогу. Ме тайӧ туйӧн жугла ассьым машина, а мынта сӧмын да вот, а кытчӧ деньгаыс мунӧ? Страховкаысь мынтысям, нӧшта мый эськӧ. Тӧрыт на ньӧби выль колесаяс, кутшӧмкӧ нӧшта запчасть. 12 000 видзи, а менам удждон 3000. Гӧтыркӧд кыкӧн вылӧ артмӧ 7000. Школьнӧй автобуслӧн водитель челядьӧс новлӧдлӧны Кулӧмдінӧ полӧжӧ, но быть ковмас тайӧс вӧчны. Детей возим, ответственность очень большая. Челядьӧс новлӧдлам, полӧмӧн, дерт, но мый вӧчныс, ньӧжйӧн мунам, а мӧд ногыс некыдз. Сиктсаяслы чинаяс вочавидзӧны. Став мытшӧдын мыжаӧсь вӧр новлӧдлысьяс, кодъяс жуглӧны асфальт. Таво эськӧ регионса юралысь сёрнитчис вӧр заптан овмӧсъяскӧд туйяс вылӧ сьӧм юклӧм йылысь. Артмис нин сёрнитчӧм подулын 14 километра дзоньтавны. Сразу после того, как нам стало известно о том, что перестали перевозчики перевозить пассажиров. Кыдз сӧмын тӧдмалім, мый автобусъяс оз кӧсйӧны ветлыны, ми шыӧдчим туйяс управлениеӧ. Найӧ пыр жӧ аддзисны неуна сьӧм медым дзоньтавны жугалӧм инъяс. Уджъяс трасса вылын мунӧны, эштӧдны мӧвпалӧны сентябрь помӧдз, а ас вылӧ уджалысьяс век жӧ дасьтӧны ёрдӧ шыӧдчӧмъяс, медым кӧть кутшӧмкӧ убытка бергӧдны дорожникъяссянь. Сотрудники госавтоинспекции документируют именно размеры. Эм кӧ норасьӧм, колӧ корны автоинспекторӧс туй вылӧ. Сійӧ донъялас гуранъяс, оз кӧ лӧсяв мыйкӧ нормалы, гижас предписание сійӧс бырӧдӧм йылысь. Тадзи артмас ӧтув тышкасьны туй вылын безопасность вӧсна. Инспекторъяслӧн гижӧм акт лоас подулӧн ёрдӧ шыӧдчӧмлы, медым кыскыны туй вӧсна кывкутысь котырӧс. Шуасны кӧ сійӧс мыжаӧн машина жугалӧмӧн, сійӧ кутас мынтыны сьӧм кӧзяиныслы. Татьяна Супряткина, Наталья Литкевич, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район. Буретш сизим во сайын, 2010-ӧд вося сентябрь 7-ӧд лунӧ, «Алроса» компаниялӧн Ту-154М пуксис Изьваса вӧвлӧм аэропортӧ. Борт лэбис Удачнӧй — Москва маршрутті. Но лэбӧмлӧн 3,5 час мысти лайнерлӧн дугдіс уджавны электроника. На лыдын и ломтас сетан насосъяс. Лои шуӧма пуксьыны Ижмаын. Аэропорт сэні эз уджав сизим во нин, сэні эз вӧв би эмбур да радиостанция. И татшӧм самолётъяслы сійӧ эз лӧсяв. Отвернули к этой реке на надежде, так как внизу был везде лес. Бергӧдчим юлань и вылысянь видзӧдім, эм-ӧ кутшӧмкӧ ин, кытчӧ позьӧ пуксьыны. И друг аддзим, мый улын бетона туй тыдовтчис. Бетона туйнас и лоис Изьваса аэропорт. Пилотъяс ӧдва пуксисны приборъястӧг, кыдзи шуласны, пыльяс ног. Стаканчик с водой. Пластмасса стӧкан сувтӧдім, сы кузя и арталім, веськыда мунам либӧ увланьӧ лэччам. Мӧд ногыс эг вермӧй. Ми синтӧмӧсь быттьӧ вӧлім приборъястӧг. У меня сегодня мама, кстати, увидела без десяти восемь. Менам мамӧй, кор аддзӧма лэччысь самолёт, пыр жӧ шуӧма: тайӧ виччысьтӧм пуксьӧм. Мед Енмыс видзас став пассажирӧс. И со миян вежа му и видзис ставнысӧ. Самолётын вӧліны 81 морт, ӧкмысыс экипаж, некод эз доймав. Экипаж наградитісны, Отечество водзын мӧд тшупӧда медаль сетісны аэропортлӧн начальник Сергей Ситниковлы. Буретш сійӧ дӧзьӧритіс кыпӧдчанін бӧрся. Сыктывдін районса Гаждор грездын олысьяс матысса кык во вермасны вӧчны керкаясӧ биару. Сиктын газ эм, важӧн нин. Коркӧ трубаяс нюжӧдлісны челядь керкалы. 2008-ӧд воӧ сійӧс тупкылісны, та вӧсна биару керкаясӧдз эз и во. Юӧртас Анастасия Михайлова. Вот он, мы заезжаем, вот тут мы находимся сейчас. Вот эта вот будочка вот здесь. Биару мунан туй, мутаслӧн план, ставыс дасьтӧма сы кежлӧ, медым татчӧ газ лэдзисны. Гавриловкаын олысьяс куим во сайын ӧтувтчисны, чукӧртісны колана сьӧм, быд семья 30 сюрсӧн. Дасьтісны став документъяс, сетісны администрацияӧ, вӧчисны ставсӧ, мый корӧ оланпас. Колис во, нӧшта ӧти район юалӧмсӧ эз вен. Ӧні артмис тадз, мый документъяс важмисны. Мы поставили условия району, что мы не будем больше так. Вы просрочили, вы... Ми шуим чинаяслы, тайӧ кывкуттӧм удж. Ми воштім деньга, ӧні бергӧдӧй миянлы ставсӧ. Район эз ӧтдортчы, ас тшӧт весьтӧ нуӧдіс геодезия, а ӧні тыдовтчис. Газотрассаыс миян вӧлӧмкӧ межуйтӧм. Колян во олысьяс кокнида лолыштісны, сиктса котельнӧй вуджӧдісны газ вылӧ. До газораспределительного участка идет газ среднего давления, а по населенному пункту должен идти газ низкого давления. То есть мы его вот ждем с нетерпением. Ну вот сюда уже газ пришел, и отсюда он идет к котельной. Ӧткымынъяс виччысьны биару водзӧ эз кутны, вуджӧдісны пачьяс брикетӧн лонтӧм вылӧ. Они деньги не забрали, потому что на деньги уже сделано. Видзӧм сьӧмсӧ найӧ эз корны бӧр, но газ татчӧ кӧ вайӧдасны, йӧз вермасны гортӧдзыс нуӧдны биару. Гавриловка грезд биаруӧн могмӧдӧм йылысь юалӧм видлаласны районын матысса сессия вылын, а сэсся уджӧ босьтчас видз-му овмӧс министерство. Мы должны пройти госэкспертизу и уже сдать документы на... Миянлы ковмас мунны госэкспертизаӧ, сдайтны Минсельхозӧ документъяс. Найӧ пӧртӧны олӧмӧ сиктса мутасъяс сӧвмӧдан уджтас. Артмас кӧ сэтчӧ веськавны, миян 36 керкаӧ воас газ. Госэкспертиза нуӧдӧм вылӧ сьӧмсӧ чукӧртісны асьныс олысьяс жӧ, кӧть эськӧ таысь мынтысьны налы оз ков. Но йӧз дасьӧсь вӧчны ставсӧ, мый вылӧ тырмӧны вынъяс, мед сӧмын газыс ӧдйӧджык воӧдчис сиктӧдз. Ставыс кӧ артмас, кык во мысти лӧз ломтас воас налӧн керкаясӧ. Анастасия Михайлова, Таисия Жакова, Елена Шумилова, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Республикаса дзескыдінъясын уджалӧны 2000 гӧгӧр мыждӧма. Тайӧ пукалысьяслӧн 30 прӧчентыс. Орччӧдны кӧ, Россияын зільӧны 40 прӧчент мыждӧмаӧс. Тайӧ лыдпасъяс юргисны депутат лунӧ, кодӧс котыртісны Сыктывкарса ӧтиӧд номера колонияын. Каналан Сӧветса депутатъяслы нуӧдісны экскурсия. Колонияын эм аслас вӧр пилитан цех. Уджалӧ тані 100 мыждӧма. Вӧчӧны дӧска, керка да пывсян срубъяс, ломтан брикетъяс. Тӧлысьнас производство отсӧгӧн нажӧвитӧны 3 миллион гӧгӧр шайт. Тані жӧ орччӧн вурсян цех. Здесь представлен у нас цех по раскрою сырья. Отсюда... Дасьтам ситеч, а водзӧ мӧдӧдам вурсьысьяслы. Уджыс быдсикаса: кодкӧ дӧмӧ кӧлуй, кодкӧ выльӧс вурӧ. Цехын уджалӧны 50 морт. Школьнӧй форма, медикъяслы паськӧм, полициялы кӧлуй вурны босьтчисны. Нӧшта ӧти производство — вата вӧчӧм. Сійӧн сэсся позьӧ вӧдитчыны медицинаын либӧ кутшӧмкӧ шоныд кӧлуй вуригӧн. В процессе производства образуется отход в виде вот такой обрези. Когда торцуется... Линолеум кор торйӧдан, юклам сійӧс кык пӧв: ӧтиыс пластик артмӧ, мӧдыс вата петӧ. Став тайӧ цехъясӧ увсинкӧд сёрнитчӧм серти стрӧитісны ас вылӧ уджалысьяс. Отсалӧ программаясын и республика. Мы видим явный прогресс с современными производствами. Мы видим... Аддзам, мый уджтас серти юкӧм сьӧм мунӧ колана ногӧн. Деньгаыс видзсьӧ стӧч воськовъяс вылӧ, но колӧ, медым нӧшта унджык мыждӧма пырӧдчис производствоӧ. Мыждӧмаяслы татшӧм уджалан ног зэв тӧдчана. Ӧти-кӧ, найӧ чукӧртӧны сьӧм, а мӧд-кӧ, велӧдчӧны сійӧ уджӧ, кодӧ позьӧ босьтчыны дзескыдінысь петӧм бӧрын. Хотелось для себя познать область. Ме некор эг уджавлы вӧр юкӧнын, а тані артмис велӧдчыны выль профессияӧ. Петӧм бӧрын верма водзӧ уджавны тайӧ юкӧнын. Мыждӧмаяс босьтӧны и профессиональнӧй образование, а сэсся вӧля вылӧ петӧм бӧрын пӧшти ставныс вӧдитчӧны чукӧртӧм тӧдӧмлунъясӧн. Светлана Некрасова, Евгений Ершова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Республикаын олысьяс водзӧ сдайтӧны ртутья лёк шыбласъяс. Ухтаын та кузя муніс «Виччысь ртуть» экологическӧй акция. Сійӧс нуӧдіс биысь виччысян да йӧзӧс неминучаысь мездан регионса управление. Сыктывкарса администрация сідзжӧ кадӧ котыртіс торъя экомобильлысь ветлӧм. Таво коймӧдысь нин. Паськыдджыка та йылысь Сергей Туркин. Сдайтны ртутья лёк шыблас Ухтаса олысьяс вермисны медводдзаысь. Сы вӧсна химико-радиологическӧй лабораторияӧ йӧзыс локтіс уна. Найӧ вайисны аскӧдыс энергия видзан да люминесцентнӧй лампаяс, жугалӧм термометръяс да мукӧд приборъяс, кӧні эм тайӧ кизьӧр металл. Кык час мысти спецмашина вӧлі дзикӧдз тыр. Вообще я не выбрасывал вот эти лампы, потому что... Ме некор эг шыбит тайӧ лампаяссӧ. Ме тӧда, мый став тайӧ лёк сорасыс веськалас юӧ либӧ нӧшта кытчӧкӧ. Ме важӧн нин кӧсйи сдайтны найӧс лавкаӧ либӧ нӧшта кытчӧкӧ. Коді вӧчӧ да вузалӧ найӧс, сылы быть колӧ и утилизируйтны. Со мыйта шыблас ме сдайта. Пасъям, мый сдайтны татшӧм шыблас колӧ торъя правилаяс серти. Лампаяссӧ быть вайӧны чорыд упаковкаын. Кыдзи шуӧны экспертъяс, мӧд ногыс ртутья лампаяс вермасны вайны ускӧттьӧ вӧр-валы. Лампы отработаны, термометры отработаны. Лампаяс да шогмытӧм термометръяс — тайӧ медводдза класса ӧпаснӧй шыблас. Прӧста шыбитны кӧ найӧс кытчӧкӧ, тайӧ чорыда тшыкӧдас миян вӧр-ва. Ртутьыс нӧшта и дыр кад кольччӧ муын да ваын. Йӧз да пемӧсъяс вермасны чорыда висьны таысь. Сыктывкарсаяслы экомобиль бура нин тӧдса. Юркарса мэрия биысь видзчысян да йӧзӧс неминучаысь мездан управлениекӧд ӧтув татшӧм акцияяс нуӧдӧ быд во. Если в 2015 году мы собрали около 1500 штук таких вот опасных отходов, в 2000... 2015-ӧд воын ми чукӧртім 1,5 сюрс ртутья лёктор, а кольӧм воын 4000 нин. А со таво тайӧ экомобильлысь уджын коймӧд юкӧн нин. Йӧзыс локтӧны татчӧ нӧшта унджыкӧн. Олысьяс аддзӧны акция йылысь юӧр да сдайтӧны шыблас. Первый раз сдаю. Ме медводдзаысь на сдайта ртутья лампаяссӧ. Шогмытӧм лоисны, оз ковны нин. Аддзи ӧтуввезйын тайӧ акция йылысь юӧр да локті татчӧ, медым сдайтны. С семьёй уже несколько лет сдаём, вот как началось. Миян семья некымын во нин сдайтӧ ртутья шыблас. Кор заводитіс тайӧ экомобильыс уджавны, ми быд тулыс да ар сдайтам пазалӧм лампаяс да термометръяс. Ичӧт челядь вӧсна миян уна татшӧм лӧп-ёг. Со и нуам татчӧ. Ми гӧгӧрвоам, мый тайӧ тшыкӧдӧ вӧр-ва да дзоньвидзалун, со и колӧ утилизируйтны. Юркарса администрациялӧн сайтын позьӧ тӧдмавны, кӧні уджалӧ спецмашина. Пасъям, мый ртутья лампаяс кындзи Сыктывкарса олысьяслы регыд позяс сдайтны и мукӧд шыблас. Шуам, шогмытӧм батарейкаяс. Сергей Туркин, Виктория Науменко, Алексей Паршуков, Олег Белькеев, «Юрган» телеканал, Сыктывкар, Ухта. Юксьыны кужӧмлунъясӧн да аддзыны юалӧмъяс вылӧ вочакывъяс Сыктывкарын вермасны йӧзкостса дружинаяс петкӧдлысьяс. Налы медводдзаысь нуӧдісны семинар. Доброволечьясӧс виччысьӧны инструктаж да кабалаяссӧ гижӧм кузя мастер-классъяс. Тӧдмасясны найӧ и оланпасын вежсьӧмъяскӧд. Пасъям, республикаын 29 народнӧй дружина и зільӧны сэні 366 морт. Висьталас Елена Кононова. Она может выполнять функции антитеррористической защищённости. Как правило, рубежи были расположены таким образом, чтобы фактически весь город Сыктывкар перекрыть. Дружинаыслӧн командиръяслы медводдза семинар заводитчис кыйӧдан системаӧн тӧдмӧдӧмсянь. Тані чукӧртчисны быдсяма профессия йӧз. Но МВД-ын зільысьяслы найӧ медводз уджъёртъяс. Буретш на отсӧгӧн таво Комиын эрдӧдісны сюрсысь унджык мыж вӧчӧм. Кызвынсӧ юркарын. Талун тані полициякӧд ӧттшӧтш рейдӧ петавлӧны 50 морт. Совсем недавно получилось так, что... Неважӧн на ми ветлім корӧм вылӧ, норасисны патераын зыксьӧм вылӧ. Тӧр арлыдтӧмаӧс кӧртымалісны патера да юисны курыдтор. Ми сэтысь кутім куим мыж вӧчысьӧс. Татшӧм зыксьысьясӧс ковмылӧ вынӧн кутны. Юркарса дружинниклы окота тӧдны, эм-ӧ сылӧн правоыс та вылӧ. И татшӧм сяма юалӧмыс семинар вылӧ воысьяслӧн чукӧрмис уна. Да важӧн нин. Дерт, налы районъясын полиция отсалӧ мыйӧнкӧ, но тайӧ абу тырмымӧн. Та вӧсна важӧн нин сёрнитісны семинар котыртӧм йылысь. Это повышение эффективности их работы. Тайӧ полициякӧд удж бурмӧдӧм, общественнӧй пӧрадок водзмӧстчӧмын дӧзьӧритӧм, нӧшта йӧзкостса дружинаяс ковмас пӧртны мукӧд уджӧ, шуам, ӧтва да вӧр сотчӧм дырйи. Педагогъяс пыдди полицияын уджалысьяс. Найӧ выль велӧдчысьяслы котыртӧны мастер-классъяс, велӧдӧны нуӧдны инструктаж, гижны документъяс, сетны доймалӧмаяслы медицина отсӧг. А сідзжӧ тӧдмӧдӧны, кутшӧм вежсьӧмъяс пӧртісны оланпасӧ да кутшӧм вӧзйӧмъяс нӧшта колӧ виччысьны. Республикаса парламентарий талун дасьтӧны дружинникӧс страхуйтӧм йылысь оланпас бала. Депутатъяс серти, тайӧ дружинаясӧ кыскас унджык йӧзӧс. Я могу сказать, что, работая в Сыктывкарском ещё государственном университете, СГУ-ын уджалігӧн на ми котыртлім опердружинаяс, кодъяс дӧзьӧритісны пӧрадоксӧ вузъясын. Татшӧм дружинаяс эм быд университет-институтын. И тайӧ страхование йылысь юалӧмыс буретш пыр падмӧдліс налысь уджсӧ. Талун, чайта, тайӧ мытшӧдсӧ разьӧм бӧрын дружинаяс котыртӧм вуджас выль тшупӧдӧ. Нӧшта дружинаӧ йӧзӧс позяс кыскыны сьӧмӧн ошкӧмӧн. Та юалӧмсӧ депутатъяс тшӧтш кӧсйӧны видлавны во помӧдз. Сёрниыс мунӧ мыж вӧчӧм эрдӧдысьлы мынтысьӧм йылысь. Я думаю, что это положительно отразится на качестве. Ме чайта, тайӧ сӧмын бурмӧдас дружинаяслысь уджсӧ. Дружинник оз кут локны, пасйысьны да мунны бӧр, а кутас зільны уджсӧ вӧчны бура, ӧлӧдны курыдчысьясӧс, юысьясӧс, зыксьысьясӧс. Вӧзйӧмыс зэв уна. Став юалӧмсӧ семинар вылӧ чукӧртчысьяс видлаласны гӧгрӧс пызан сайын нин. Медся водзмӧстчысь дружинаяс юксясны томджык уджъёртъяскӧд опытӧн. Мылдінын, шуам, доброволечьяс уджӧ босьтчисны сӧмын тавося майын. Елена Кононова, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал. Бур вӧчан во водзӧ восьлалӧ республикаті. Тайӧсь йӧзӧс уджӧн могмӧдан Сыктывкарса шӧрин отсаліс челядь керкалы. А ас кӧсйӧм серти найӧ дзоньталісны прачечнӧйлысь вевт. Сійӧ вияліс и овмӧсын эз вӧдитчыны. Та кындзи волонтёръяс краситісны челядь эмбур, йӧр мичмӧдісны дзоридзьясӧн. В этом году как нельзя чаще стали откликаться. Таво миянлысь корӧмъяс ӧдйӧ кылӧны. Ми найӧс йӧзӧдам сайтын. И тшӧтш сійӧ лунас йӧз гижӧны. Найӧ мынтысьӧны либӧ вайӧны тӧвар, чачаяс. Миянлы зэв колӧ ставыс тайӧ. Кагаяслы колӧ бура овны. Казьтыштам, бур вӧчан во Комиын нуӧдны вӧзйис Сергей Гаплюков. Юӧртіс та йылысь общественникъяскӧд аддзысьлігӧн апрельын. Маньпупонёр плато нималӧ пыр ёнджыка. Неважӧн сюръяяс петкӧдлісны ӧти федеральнӧй банклӧн рекламаын, и со Манчылӧн бӧлбанъяс бара нималісны. На йылысь висьталісны «Полёт над Россией» фильмын. Съёмочнӧй котыр ветліс Печора-Илычса заповедникӧ. Став мечлун петкӧдлӧм могысь найӧ вӧдитчисны камера да беспилотникъясӧн. Картиналӧн оператор Антон Ельчанинов серти, видзӧдны фильмсӧ позяс сӧмын Москваын. Сентябрь 9-ӧд лунӧ Кремль дорса кинотеатрын. Торъя ӧчкӧ отсӧгӧн йӧз быттьӧ асьныс вермасны лэбавны плато весьтті. И та вылын миян ставыс. Аттьӧ видзӧдӧмысь, бура коллялӧй лун.